Luego de una noche a la intemperie, mi prioridad principal es hacer fuego. No puedo quedarme acá otra noche porque no tengo los elementos que necesito para encender una fogata. Tengo que seguir. Ahora, realmente necesito hacer una fogata. El césped que recogí ayer, pueden oírlo, está crujiente. Esta cosa la saqué de la playa, pero es de metal. Es un equipo para fuego. Aunque no sea convencional, no es un equipo de fuego por fricción. Es pequeña en este momento. Solo dejo que crezca.